eDrivandeni akasibulisa njengabahambele eDrivandeni. Hallelujah. Yendithi kuseDrivandeni usekhaya la msayidini. Sesichaze bazikholeni banibala. Hallelujah. Bangcweleke kuhle. Sekuhlale phansi nje bangcweleke ngibabulisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sinexhego lethu ke bangcwele utata ekathathu apostile nomama wakhe. Esinobazama kakhulu ngezandla. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sinawo notata uMolosi bangcwele nomama uMolosi nabo sibazame ngezandla. Hallelujah. Hallelujah. Sinexhegwazana lethu bangcwele. Hallelujah. Umama kamama undinise. Hallelujah. Umncinci egama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Siphethe uthikitha ke bangcwele. Siphethe uthikitha mo. Hallelujah. Wonke uthikitha ngenyawo ndiphethe uthikitha. Ndifuna uthikitha ngenyawo. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Uyasibona sister ngokuthi ukuthikitha. Hallelujah. Kanene wena ufuna iparadise. Hallelujah. Amen. Pethu sister wethu bangcwele. Hallelujah. Ngibele ndisine yakhe bangcwele. Hallelujah. Pethu igorha lezu. Hallelujah. Amen. Asike simsame ngesandla kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ngena kanje ngithithi. Ngoba ndithe ndisesendini ngakuthethwa ngabantu basekhaka. Hallelujah. Ndathi bekukhwama gorha ebesikesa nawo pha ekhaka. Hallelujah. Endiye ndawabona nokuba sekusithiwa thina sizawubheka ngapha besithi thina siyingapha kuba siyalazi icebo likaThixo apho lingakho. Unengxaki bazalwane. Unengxaki. Endisayigcwele emabandleni. Ufuna ukuthi sikhalimele. Uma ndathi ndiyovangela ndithatha isystem apha ndima ngaphandle ndivangele. Yamani siyicimelani into kaThixo. Kanti ndiyofuna abantu bami. Andiyabofuna abantu bakaThixo. Makufika ukhathale endleleni ndithi abami mandithume nawo. Hallelujah. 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 Ndibasapha abantu bakaThixo. Ngoba ndithi ayingabami ngabakaThixo. Kodwa mase ndilapha kufika ukhathale endleleni ndithi abami abantu mabandlandele. Hallelujah. Ndiyayithanda ke bangcwele mina inkonzo endafika ndangeniswa kuyo. Incebo yangingenise enkonzweni yayingumsuthu. Xa libandisho dadu. Amen. Hallelujah. Yafika yathuthi kukhona kulindawo. Kuyaphilwa apha. Ngabe ndixakekile. Phefuma ulangazelela ukuphila. Ngoba ngiyaqanda thoba mbudoda bendikutshela kukhwekwini. Hallelujah. Bendingenokwazi nokungathi umntana. Ngoba neyami ingqondo ibiyo yomntana. Ngoba uThixo uthatha ingqondo zabantu abadala. Hallelujah. Asibeke abantwana nathatha zabantwana asibeke abantwana abadala. Namhlanje xa ungena kwasistrato. Hallelujah. Kukuza abantwana bekuza umuntu omdala. Hallelujah. Yathi xa kufikelele ixesha loba mayibuye lapho yayifumene khona ivangeli. Ngabethe mayisizithi ndiphume esikolweni ndiphuma nevangeli. Ndazofika apha ndadinga indawo ndangena ke apha. Yandixelela ukuthi ikhona kule ndawo. Yafika kum yathi tata ngoku mna ndihamba ndibuyela kwindawo endikuyo. Athi nkangala la Thixo ndikhombisa hlala apho uThixo ukhona. Hallelujah. Ndaqonda into yokuba ninenyaniso ngosinto ndandifuna ndifuna ngafuna lendoda. Ewudala amadala ndibala nawo sibakhuthe ndandiphethwa ngamadoza angilandela wena. Ya ngoku abangcwele ndiza kuloo nkonzo. Sithe ke ngasesifika caca into yoba kukhona umbona ke. Safika igorha limile kwela cala lathi ayithatha. Noba kunini mna ndiyamdinga. Umnyathela nani kanti bazame ngisa. Hallelujah. Hallelujah. Uthi basezawucaca bentshabala. Hallelujah. Basezawucaca bentshabala. Hallelujah. Yabona ke namhlanje siphethe ikhaka. Hallelujah. Yabona ngo siphethe ikhaka. Hallelujah. Siphethe abantu abasuka emazweni. Besike sathoba ngaphambi sathi siphethe abantu abasuka emazweni. Hayi mayike vele ikhaka.
Hallelujah. Funa nje ngivele Hallelujah. Hallelujah. Ungoyiki manje sikuthole abantu baseKapa amakodwa waseKapa. Ufuna vela abantu baseKapa bodwa. Hallelujah. Hallelujah. Yabona abanguvela uphakama nje uzuya lapha ekhaya. Kodwa uphakamile ngiyaqonda into uyandiza ukuthi ke ndova lapha ekhaya. Hallelujah. Bahlale phansi bangcwele siwasame kakhulu sana. Hallelujah. Abonile abantwana bathikho ukuthi nabo badinga ukuba nathi kule ndawo ukuze sizodumisa inkosi. Hallelujah. Yabangcwele kusekho abantu abazawugwetshela into okubana wayifumana waze wayithina. Hallelujah. Amen. Njengokunexhala lakho nje usithi hayi noko asithathi intweni kodwa noko kufanele lendiyombhele. Umhla ugqibela wona kuzawubuza into yokuba hallelujah akunika waze waphinda wayithi. Ngithi izwi lenkosi ngoku. Hallelujah. Ngoba kaloku ungexesha ukuthunya umuntu emzantsi emhlabeni. Kwavela uYesu yedwa. Wathi thuma mna ba. Kodwa ngokunxa kufika ithuba lokuba ngoku ezawufika ukuthi awufele izono zethu. Uthi ndiyayazi le nto uba bendiyithathe ngoba bendiyithathe kweba bamba wena le ndawo ukuze aba bafuna uyithatha bangayifumani. Ngoba bese babonile amasoldati esabelana inqubo zabo. Hallelujah. Uyazi kukho into ezenzeka abangcwele sesiprofetini. Hallelujah. Ngoku hallelujah uzawuxoxa la ukuze kusematyaleni xa sivela isiprofethi okumama le sithi yabona ke le ndoda iphambi kwakho ungakulinge wenza ukubi kuyo. Hallelujah. Kodwa ithi imbale yavela ngenhloko enkulu kodwa izwi selithethile ukuthi lo muntu lapha phambi kwakho ungakulinge wenze lokumcina okubi kuye ngoba umuntu ungathixo lo indoda kodwa bafuna ukuthi bafe kudwadula ukuvunga amamazulu babe ngona babaleka besithi kubini eminye isibintu ngoba yazibangcwele ngabana bapostile xa usamile lapha phambi kwethu ayasiboni that opresident babekwa bebeli sibona sebeka amabala oko siyakumangalela oko lokho wenza okulungileyo siyamangala kodwa xa kulosuswa wena sithi sizawucoba uba umulosi. Hallelujah. 3 days uthi hayi kodwa utata apostile bebhedela. Hallelujah. Utata apostile bebhedela. Abantu bangcwele banengxaki. Hallelujah. Bafuna abangcwele sekwenzeka isithongo babe ngona ngobangcinayo. Hallelujah. Ngoba nabo bangona bambona ukuthi naye ibibunyana kaThixo lo nangaqasha sapha kuPilato uthi uPilato sendive indaba ngaye ndifuna ndizoyivala into bekuthethwe ngaye ngoba bekapha bethi indlebe yendoda yasuswa kodwa lo muntu aphinde wayincamathisela uthi nimfuna ntoni kumuntu onjani niqondiswe ngaka kwenzeka izimanga ngoku kodwa abantu abonile. Hallelujah. Ubusekhona koneli mntu kodwa mawusongekho kungona sikhumbula. Hallelujah. Andilithi bangcwele uba ungathi usonelise sonke hayi bangcwele asinothi sonele sonke. Hallelujah. Hallelujah. Yazi kukho abantu abaninzi nangoku abangekhoyo lapho ebebelapha ngaphambili kodwa kwezandawo zikuwo bagcina ngawo. Hallelujah. Ewe wena siyaxabana kodwa emveni koba kuphela uxabana sibuye siqine ngawo. Sithi yazi ukundaba ensuka kwebe kungeje. Yanombuzo kwenye indoda semafresha nabuza into bana wayaphi ubusiyaphi ngoba uselo usuphindele kulaa ndawo wakho ngoba ngonxa ingene ebandleni ngoku ifuna uba maqale kuhlala intlanga ayifuni ukuguquka phantsi kwengcobo olubekwe kwindoda kaThixo yona ifuna iqala intlanga ukuze wena ixelele le nto yona ifuna uba yenze ngeyayimpilo uba ngabana uyenza ixelele ukuthi ndandixele ndathi mna ndise apha ndifuna undiphathe ngolo hlobo. Hallelujah. Amen. Ebesithi yena uThixo bangcwele idongwe elixodweyo ngumbungwalo anayo indlela yokuthi lona uthele uzundenze ndibethi. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Apho bangcwele ndizohlakulela indoda kaNkulunkulu. Sinendoda bangcwele uThixo wasinceda ngayo. Hallelujah. Ngexesha bangcwele lalona umyalelo. Hallelujah. Amen. Yabona ndiyaqonda masingokufika ubungajonganga yeke abafundisi kuzakuthula kauthatha ubungaboni ukuthi ngaba bafundisi bana. Hallelujah. Hallelujah.
ngoba kuyinomsebenzi owenziwayo ekufuneka indoda kaThixo ithi bheka pha ibe uqongile awukhathaliseki bangcwele lobungakanani xa ulapha bangcwele haleluya uzowusezwa abangcwele ebantwana kumanzi abalekele bomini obungaphakathi haleluya sinendoda ke abantwana abathi futhi kwasinceda ngayo haleluya amen lento isukuveze abangcwele kule ndawo engacingelekanga kuba ungavela into elungile haleluya yabona ke umthunywa kaThixo akubalula ukuzokufikelela kwethu haleluya funeka nivabangcwele kuthiwa kutshwatshulwe nina nivalele umthunywa kaThixo ukuze umthunywa kaThixo athi azofika kule ndawo haleluya amen yasinika ke indoda kaThixo nansi ke bantwana baThixo sekho haleluya hayi bantwana bakaNkulunkulu amen haleluya ifike sengimdala andifuna ukuhlabelela haleluya amen yafika sengimdala yaqala yanthatha yongibeka phansi amen haleluya kukumuntu abashumayela ngoso ilizwe lithi bawo baqonele kuba bayazi into abayenza haleluya yanilanda yathi zapha masingaqali sinuka indaba sokuthathaza kodwa masike siqale phansi ezinyaweni haleluya ukuze sithi sisiyapha ube umazi waluthu ungazi uphethe ingube ngani ngoba kaloku bangcwele kuthiwa abantwana baThixo amen ukuba ngabana kugalela iwayini kwintshubo endala iyaphasala nomthamo lo ngaba lufaka umzipho esidala emantwele uyakwazi into yoba ufike utshele ebhuku esonyulile sonke abantwana bakaNkulunkulu hayi bangcwele ndiyayinikeza abangcwele haleluya sizama sonke ngenyawo hayi bangcwele ithobekile yakwazi uyiphulaphula into ezisayo hayi bangcwele sonke ithobekile haleluya ungaboni ukuthi bandingayibulisanga babe ndingxamele wena ndikubulisa haleluya uba bendinethuba ngendivele ndake ndahlaba nengoma nodwa sake sahaka kodwa ndayiqonda uza kunikela thuba abangcwele nowasekunini ke sibambane njengesandla haleluya abangcwele sizawuntshontsha amakhwele ke sikhabe bantwana zonke bangcwele izandla esimnika usuku abangcwele aselento uThixo ufuna ukubeka kuye namhlanje ngegama kaJesu ithunase lingojiwe Mandibulise ngutata Bishop Bishop singahlala phansi inkosi isinike lona sibulisa ke kumama ngutata Bonzalayo baba phela kuchikitha ngibulisile ke kodwa kubefundisi bonke abakhona amen singababethele izandla ngibulela ke elithuba amen
Thixo asinika lona. Ngibonge kakhulu ukuthi sithe safika nakulo nyaka ukuba sizo celebrate ukufa nokuvuka nokunyuka kuJesu Kristu. Hallelujah. Eyona nto ibaluleke kakhulu apha kulo ikholwa. Ndiyabulela ke kuTata Molosi noMolosi ngokuthi honoration this invitation ukuthi babe khona. Hallelujah. Ndalo kuthatha lapho khona naye kuthiwa uzoba khona. Ngoba uthe waba khona. Naye ke ndiyambulisa ukuthi kuthiwa uzoba khona. Tata umfundisi walapha kule nkonzo. Amen. Siyabulela ke bancane kakhulu kwifamily kukhona ifamily kaNkosikazi ekhoyo. Ndibulela kakhulu ukuthi nibe khona. Inkosini sicela sibabethele izandla. Sekubulisile ke uTata Bishop iqhaga noJikitsha sibabethele izandla. Kubalulekile ke ukuthi sizibuke indwendwe. Amen. Siyazibuka ke indwendwe. Bakhona abantu abaqala ukusibona for the first time. Ngicela sibabethele izandla ukhethekileyo. Namkelekile ke endlini kaThixo. Amen. Sibulela kakhulu ke kwi worshiping team kubazalwana basikhonzayo ngengoma. Amen. Hallelujah. Sacela nibethele izandla kakhulu abefundisi aba bebeshumayela lapha. Amen. Hallelujah. Njengahleli phansi ndibukele futhi ndimamele irevelation abazanayo. Ukuba yazi lento yomnqamlezo inzulu kunoba siyazi. Amen. Because xa kufika kwezinkonzo they almost become predictable. Okanye iba ngathi mhlawumbe kubukelwa imovie ekhoyo phambi. Kodwa ke laxesha kwakhona abantwana kumakwabo kwakune TV bebukela imovie. Nithi nina xa niyobukela imovie kowabo athi uyambona ngokuJackie Chan uzawukhaba ngoku. Amen. Because uyayazi beyibukele. Hallelujah. But namhlanje indinike into entsha. Amen. uThixo uthethile ngabakhonzi bakhe egameni likaJesu ngendlela emangalisayo. Ngicela sibabethele izandla once again. Because into abalulekileyo njengoba ebetshilo ke ubrother Sibabalo ukuthi kubaluleke isitshilelo kuyinto oyixelelweyo. Amen. Ningadinwa ke bangcwele, we are in a Passover conference. Hallelujah. Niyazi bithethe ukuthini Lord. Amen. Asikho ku Passover revival. Hallelujah. Amen. Xa sikwi Passover revival besizawubamba umgca omnye sibaleke nawo. Sihle sinyuka sivuselela. But njengoba silapha sizokufunda. In as much as basivuselelana but sizokufundisana. Amen. Ukuba sesinje usike kwathi. Because into endayiqaphelayo abantwana bakaThixo ikhona lana mos ibhasi Elisha estation masithi Elisha eKhayelitsha station okanye itrain Elisha kwistation esakunomqhubeko inyuke ikhona abayibathathileyo iphindi behlisa abanye iphindi ithatha abanye njengoba ibithatha aba bokuqala bekukhona into ibithethwa ngoku bekuthathwa aba bokuqala engathethwayo ngoku kuthathwa besibili. Hallelujah. Yes. Uthi xa kuthathwa abesithathu ube umyalezo sokwenye indawo. Yenza lo mzekelo. Lo nto yenza ukuthi aba bafike apha seyilapha esinqeni bebengekho ngokuyipha izantsi bangayazi uba lento seyilapha esinqeni kusike kwathini. Hallelujah. Amen. Ngoku ufika aba
abazalwane sebethetha, amen, bekwindawo ephezulwana egameni likaYesu. Ubonakala futhi ukuba akude kuyiwe entweni ethi umuntu uyakwazi ukuxolelwa izono. Akude kuyiwe entweni ethi uThixo wancama ubuthixo bakhe ngenxa yomuntu. Hallelujah. Sekufikwa kule ndawo apho sesithetha izinto eziphezulu. Sibe ezi zintsusa yokukholwa kwethu ukuthi sibe lapha sibe singazazi. Amen. Meaning i-foundation yethu ide ilibaleke uba thina sisukaphi, singobani futhi besingobani. Hallelujah. Sifika abantu evangelini beyithatha ngongathi yi-society. Sifika abantu evangelini ingathi i-church club. Apha abantu babhalisa amagama khona kuthiwe nam ndibhilonga kulaa cawe. For social reasons. Abanye abantu basenkonzweni for social reasons. For uba kuthiwe nam ndiyabhilonga kulaa cawe. Kodwa esona sizathu siphambili sibalulekileyo sokuba babe lapha abanye abasazi. Hallelujah. Akayazi umuntu uba uxolelwe kangakanani. Amen. Because akawuveli wishi umbona ngokona uba lo muntu akayiveli wishi uba ndixolelwe kangakanani. Kuba lula uba ayesonweni ngoba akayazi value uYesu awayithabathayo emzimbeni wakhe ukuze athenge insindiso yam nawe ngelile lakhe igazi. Hallelujah. Amen. Lo nto yenza ukuthi ke ngoku sibe libandla elintenge umzimba kaKristu ontenge ngoba awuzazi uba uvela. Hallelujah. Amen. Uthi uPawulos wena Timothy uba abantu bayabuza ngethemba elikuwe ufuneka ubanikeze ingcaciso ngethemba ukuba why are you trusting in Jesus Christ? Kungoba kuthini? Kungoba wakukhuphela amafufunyana. Amen. Hallelujah. Kungoba wafumana umtshato. Amen. Iphelele kuloo ndawo. Amen. Ithemba elilikuwe ulicacisa njani? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndicela sifunde incwadi kwabase kumaHebhere chapter 9. Hallelujah. Amen. Ndizothatha xesha lide egameni likaJesu. The book of Hebrews chapter 9. Wathi kuphelele ufesiwe Baba siyabonga. Wathi kuphelele ufesiwe Baba siyabonga. Wathi kuphelele
From verse 15, kulapho siza kufunda khona. Hallelujah. And then I'm just going to paraphrase the book of Romans chapter 5. Apho ke ngizoyiqokelela khona into yami ukuze there is another aspect of Jesus Christ that we need to see in order for us ukuthi siqonde kakuhle ukuba uthabathe ntoni ukuba sibe kule ndawo sikuyo egameni likaJesu. Amen. Hebrews chapter 9 verse 15. Nangenxa ke yoko ungumlamleli womnqophiso omtsha ukuze bathi abo babiziweyo. Nangenxa yoko phindufuna. Nangenxa ke yoko ungumlamleli womnqophiso omtsha. Ungumlamleli womnqophiso omtsha. Yes. Ukuze bathi abo babiziweyo. Yes. Kokubona ukuba kubekho ukufa okuhlawulela izigqitho ezibe ziphansi kwawo umnqophiso oqala. Nangenxa yoko. Ngifuna ukufunda engabe ngathi uleqa eShoprite. Ufunde uzive nawe ukuthi ufunda. Nangenxa ke yoko ungumlamleli womnqophiso omtsha ukuze bathi abo babiziweyo balamkele idinga lelifa elingunaphakade. Okay, now iBhayibhile ithi uYesu ungumlamleli womnqophiso omtsha. Amen. Ukuze abo babiziweyo. Amen. Yonke lento uyenza ngenxa yabo babiziweyo. iBhayibhile ethi baninzi ababiziweyo ne. Ithi bambalwa abakhethiweyo. Kodwa ithi ke ngoku ngenxeni yaba babiziweyo. Amen. Ukuze bathi abo babiziweyo kwakubona ukuba kubekho ukufa kwabo umnqophiso wokuqala. Amen. Balamkele idinga lelifa elingunaphakade, which is apha kuneminqophiso mibini. Amen. Lento ngumnqophiso yintoni kuqala? Umnqophiso yinto eyenzwa nguThixo according to scripture le. Yinto uThixo ayenza nomuntu. Amen. Uze kubekho igazi phakathi. Eliqinisekisa lo mnqophiso ukuba lento ndiyithethileyo savumelana ngayo izawuqhubeleka ngolhlobo. Nazi ii-terms, nazi ii-conditions zalento singena kuyo kwesi sivumelwano. Lento i-covenant yinto ekuthiwa sisivumelwano. Isivumelwano senzeki between umuntu omnye kodwa senzeka phakathi kwabantu ababili. Hallelujah. Then utsho umnqophiso uqale wenzeke. Amen. Hallelujah. Yes. Funda. Kuba apho kukhoyo umnqophiso womyoleli kufuneka ukuba kucace
ukufa kwalowo unqophisileyo. Okay, now apho kukho umnqophiso womyoleli. So umnqophiso unomyoleli wawo. Siyabona banjani? Umnqophiso nomnqophiso unomyoleli wawo. Ithi iBhayibhile esilungwini there is a testator. Amen. Of each and every covenant. Hallelujah. Amen. Xa ndisenza umzekelo ngomyoleli kukhona lento ekuthiwa emakhayeni wethu umuntu xa inezindlu mhlawumbe nemoto uzawudrafta i-will. Amen. Xa beyidrafta la will yena la muntu kuthiwa ngumyoleli, testator. Amen. Laa nto ayibhala phaa phantsi ngumyolelo wakhe. Amen. Then xa bebhala la myolelo wakhe uthi kule nto yam ndifuna kwenzeke oku noku noku noku. Amen. Then njengobhala la myolelo unabantwana bengqondweni ababhalela laa nto. Ngoba laa nto uzawuyenza esokuba efile izawutsho yenzeke. Hallelujah. Now ithi iBhayibhile, for where a testament is, there must also be a necessity, be the death of the testator. Ithi ukuze umnqophiso ubonakala usebenza, kumele kubonakale kuqala ukufa kwalowo unqophisileyo. Amen. Siyavana kule ndawo? Amen. uYesu ungumnqophisi in this instance. Okay. Ithi ke ngokulondoleyo umnqophiso wakhe awusoze wenzeka until he dies. Amen. Hallelujah. Njengoba uYesu kubhaliwe ngaye kuMatthew, Mark, Luke and John, ngela xesha sahamba emhlabeni umnqophiso wakhe awukenzeki. Amen. Amen. Usekwixesha le-Old Testament. Amen. Kodwa emveni kokuba efile kulapho umnqophiso omtsha uthi kick in. Okay. Hallelujah. Amen. Noba umzali wakho uyibhalile indlu ngawo kodwa esaphila iseyeyakhe. Amen. Until he dies or she dies, then indlu ke ngoku itsho ibe yeah. Hallelujah. Amen. So now ithi ke ngoku iBhayibhile uYesu, amen, waba sisono. Amen. Amen. Engenguye umoni kodwa wenziwa isono. Amen. Ngenxeni yabo babiziweyo. Hallelujah. Amen. Othina omna nawe khona ukuze thina sobelane ngobutyebi okanye ngeinheritance epha kulantando kaThixo. Hallelujah. Amen. Ngaphandleni kwaloo nto thina ngokunokwethu besingenokwazi ukusinda. Hallelujah. Amen. Ngoba ethu into ibisithi masibulawe masife ngenxa yeziphoso zethu. Amen. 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 iBhayibhile ithi umvuzo wesono kukufa. Ayikho enye into. Nathi besimele ukuba masife. Kodwa uThixo wathanda ukuba makathi umzunyana wakhe endaweni yethu ukuze thina sibe nokuphila. Amen. Hallelujah. Now kunalamazwi asixhenxe athethwayo. Into ebonakalayo kulamazwi asixhenxe ibonakala izigaba uYesu azihambileyo ezihamba ngenxa yomntu. Hallelujah. Amen. Yonke into ebeyenza pha, yonke into ebeyithetha ebengayithethi nguye kodwa ebeyithetha erepresent. Amen. Noma siyavana kule ndawo. Xa esithi kugqityiwe uthetha into egqityiweyo ebantwini okanye kuluntu. Hallelujah. Akathethi into eyenzeke kuye kodwa uthetha into ayenza ngomzimba kodwa yenzela abaninzi. Hallelujah. Apha kwincwadi yabaseRoma kuchapter 5 ithi ngenxa yoko ukufa kweza ngomntu omnye okubizwa ngoba nguAdam. Iphinde phaa kwabaseKorinte ithi iBhayibhile uAdam wokuqala nguye oweza nokufa kodwa uAdam wesibini which is Christ nguye oza nobomi. Hallelujah.
ithi ke ngoku ngenxa yomuntu omnye abantu baqalekiswa. Amen. Yeah. Hallelujah. Ithi iBhayibhile xa ithetha noAdam ithi usube wena uvumele ukulubuhlwa ngomfazi. Ithi uqalekisiwe umhlaba ngenxa yakho. Hallelujah. Yes. Uqalekisiwe umhlaba ngenxa kabani? Ngenxa yakho Adam. Ngoba uvumile. So isono sakho asi-affectanga wena kodwa si-affecte uluntu lonke. Si-affecte abantu bonke. Hallelujah. Sisizathu ke ngoku noYesu ukufa kwakhe uaffecte abantu bonke. Amen. Ukuxolelwa kwethu kwaba kuye uYesu. uIsaiah 53 utsho uthi ubetho lokuba thina sibe noxolo lwaba kuye. Hallelujah. Wacunyuzwa yena ukuze thina sibe nokuphila. Hallelujah. So xa ke sithi kugqitye uthethe istatement on behalf of all humanity, on behalf of all the nature. Ngoba iBhayibhile ithi indalo ilindele ukutyhilwa konyaka ukuze izokhululeka kwinto eyayiboshwe kuyo kwisiqalekiso uAdam wayize naso. Ngoku indalo nayo izawuchikhululeka kusovela abanyana. Indalo ayizukwamkela Yesu. Amen. Yeah. Njaba nayivala. Indalo ayamkeli Yesu. Kodwa umuntu wamkela uYesu ukuze indalo ikhululeke. Amen. Hallelujah. Yeah. Amen. Kungesizathu soba ziyakwazi igusha zakho kuba zife zibulawe zizifo. Wena wamkela uYesu uphile negusha zakho. Uphile nendlu yakho. Ngoba umuntu omnye umile endaweni. Hallelujah. Into kumele siyazi ukuthi xa uYesu esiye emnqamlezweni uya enathi in mind. Akenzeli yena. Uthi ke ngoba baseFilipi yibani nalo ngcingane uYesu wayenayo. Yes. Nina. Amen. Ethi wathi nguThixo enobuthixo efana noThixo kodwa wakhetha uxibile ingubo yakhe. Amen. Yes. Wasinikela ukuthi makabe ngumuntu. Amen. Anziwe isono ngenxa yabantu. Hallelujah. Khona ukuze abantu bangabulawa sisono. Khona ukuze abantu bafumane ubuthixo bukaThixo. Hallelujah. Ukufa nokuvuka kukaYesu kukubuyiselwa komuntu ebuthixweni obuwayephulukene nabo egadini. Hallelujah. Ngoba ithi iBhayibhile umuntu masenze umuntu ngokufana nathi. Asifuze abe nobukhosi ngaphezu kwazo zonke inhlanzi zaselwandle. Abe nobukhosi ngaphezu kwazo zonke intanga zesibhakabhaka. Abe nobukhosi ngaphezu kwazo zonke izilwanyana ezisemhlabeni nezinto ezikhukhuluzayo. Amen. Ithi umuntu uThixo umnikile lonke. Ithi pha kwincwadi yendumiso ithi uyintoni na umuntu lento umkhumbulela kangaka. Amen. Ithi umenze wamncinane kunoThixo. Amen. Ithi wamombesa ngobuqaqawuli. Hallelujah. Egameni ithi futhi wamnikeza ukuba makalawule phezu komsebenzi wezandla zakho wena Thixo. Ayikho enye into enikwe umuntu. Umuntu unikeza ulawulo. Umuntu unikeza ubukhosi. Hallelujah. Ubukhosi obumuntu waphulukana nabo egadini. Xa ubuyiselwa kuThixo, xa uYesu etyantyushwa, untyantyushwa ngenxa yoba unobukhosi that is at stake. Kunobukumkani that is at stake. So xa kubuyiselwa wena ebukhosini bukaThixo. Ukuze uzoba ilankosi. Athi uPetros nina nisisizwe esikhethekileyo. You are a chosen nation, a peculiar people. Amen. Abantu abaphuma kwinkosi nababingeleli. Nini apho. Hallelujah. Ukuze ufikelele kwesa stage sokuthi ube inkosi nombingelelo kuyanyanzeleka ukuthi ibango uYesu alizalisekise ngokufa emzimbeni. Ukuze ahlangule umuntu ngento ayenza umuntu esemzimbeni. Hallelujah. Hallelujah. Into ebonakalisayo ukuba umuntu unguThixo okanye umuntu ufana noThixo into yokuba xa umuntu emoshile kwanyanzeleka ukuba makuthunyelwe uThixo ukuze kuzawubuyisela ubuthixo ebantwini.
Haleluya. Hallelujah. Ngoba akukhange uThixo afuna ukuthi makufe isilwanyana endaweni yomuntu. Kodwa wanyanzeleka ukuthi makufe uThixo endaweni yomuntu ukuze umuntu azobuyiselwa endaweni. Haleluya. Yes. Ekuqaleni kwicovenant endala abantu babesiza nebhokwe, babesiza nenkomo. Kodwa ithi iBhayibhile lonto le yayisogquma nje sono yayingasisusi. Amen. Haleluya. Mamela into ocanyagushelwe ngayo wena, into ocanyagushelwe ngayo wena uthabatha iform yayo. Andaba ngayicekisa ngeyiphi? Yeah. Wena unesono. Amen. Utho ke ngoku into ezawulingana ukuthi isuse isono sakho sisilwanyana. Xa sithathwe silwanyana sife endaweni yakho. Amen. Hallelujah. So that wena uzophila endaweni yaso. So wena ke ngoku immediate uqhelelwa inkomo uyasuka ebuthixweni uthabathe ubulwanyana. Because lento ifele wena sisilwanyana. Uzawuthatha iform yesilwanyana. Yonke into epha isilwanyaneni izaba kuwe. Yiyo lanto angazange amadini uThixo awathande. Ngoba ayisusa umuntu ebuthixweni amzise ebulwanyaneni, amzise kwindawo ephansi. Ngoba uThixo waqonda ukuthi umuntu andikwazi ukuthi ndimcamagushele ngento enexabiso elisezantsi. Mandimcamagushele ngento enexabiso eliphezulu. Ngoba lento ucanyagushele ngayo yilento uzawuba yiyo. Hallelujah. Amen. Uzawubuyela kwabo buthixo balantu ucanyagushelwe ngayo. If into ocanyagushelwe ngayo ayinabo ubuthixo, uzawufumana ongabi nathixo kwalanto. Amen. Sisizathu ibhokwe nenkomo zingazange sikwazi ukususa isono sabantu. Hallelujah. Amen. Ngoba kwazona, amen, zityobhekile. Kwafuna igazi elingena abantu, igazi elingena sipha, igazi lika Yesu Kristu. Hallelujah. Amen. Now emthethweni kaThixo ithi ngesono somuntu umuntu umbelafe ukuze kuzaliseke lo bango kuyanyanzeleka ukuthi kubekho into efayo noba yintoni. Asikwa uThixo mandenze lo mzekelo. uThixo uyinkosi yobulungisa. Akukho nto kuye uThixo ayiye kanje ingasetlishwanga. Zonke izinto uThixo ufuneka zihambe ematyaleni. Kumele zixolelwe. Kumele zisusiwe. Ayikho into eye kwanje ukuthi hayi wenzile shem wethu. Yilento ithi iBhayibhile nenani lenwele zenu ziyaziwa kuThixo. Amen. Amen. Nenani lenwele zenu. Ithi kwesinye scripture amazwi nalamazwi wenu obudenge ithi nizawubuzwa ngawo. Oh Nkosi. Amen. Kwinkundla zamatyala. Hallelujah. So whatever you do, funeka uyazi ukuthi inesizeka abanisayo, inento ezakwenzeka kuwe into yenzileyo. Kodwa ngenxa kaYesu, ngenxa kaYesu, nguye wamayo wame endaweni yakhe ukuze kungafi wena kufele. Amen. That is why ke ngoku kwezi ntsuku ithi iBhayibhile, now therefore there is no condemnation kwabo bakholiweyo kuKristu Yesu. Amen. Ngoba umuntu Sathana esabahlasela esathi uThixo lo muntu wenzele nenzele uvele uYesu athi nanga amanxeba. Lo muntu ndamfela. Ityala lakhe labhatala. Amen. Akusekho nto ke ngokonophilo uyibuze kuye. Amen. uSathana uyakwazi ukukhumbuza ngepast yakho. Uyakwazi ukukhumbuza ngeziphoso ze-ancestors zakho. uSathana uyakwazi ukuyenza. Hallelujah. Kodwa xa kufika kwinkundla zasemazulwini uYesu aveza amanxeba wakhe. Athi lo muntu ndamkhupha elizweni, ndamkhupha kubantu bakubo, ndamkhupha eziqalekisweni. Nani igazi to prove ukuthi lo muntu kumele ukuthi ekhululekile. Hallelujah.
So sikhululekile ngenxeni yegazi likaYesu. Haleluya. Awuzikhululi ngokunokwakho ngokwakho ukwenza. Kodwa ukhululeka ngenxa yegazi. Haleluya. Haleluya. So umsebenzi uYesu awenzayo emnqamlezweni wayengawenzeli yena kodwa wayewenzela thina. Ukuze thina sibe nobume. Ukuze thina singabe safa kodwa siphile ubomi bungunaphakade. Unobomi obungunaphakade uThixo asipromise bona xa samkela igama lakhe. Haleluya. Ilanto ibalulekileyo ukuthi whenever umuntu efuna ukususa ensindisweni kufuneka uyazi uba lo muntu lowo umuntu onokugqirha. Whenever someone tries ukuthi mhlawumbe umuntu omhla athi wena masihambe masenze into ethile eza kususa ebuthikweni, kufuneka umazi lo muntu ukuthi lo muntu ufuna ufile lo. Because I understand uba umsebenzi uYesu awenzayo ngenxa yakhe. Hallelujah. Amen. Wena wafela. Amen. uYesu for many hours ephuma igazi ngenxa yakhe. Amen. Uthicela kwizitshalo zaseJerusalem ngenxa yakhe. Hallelujah. Ukuze nje wena ke ngokuqonda ukuthi lo nto leyo hayi amen anokwazi ukuphuma kwizinto zami. Awukwazi uba njalo. Umuntu ofelweyo, umuntu ozaziyo ukuthi uYesu wamenzela ntoni, akabehave carelessly. Hallelujah. Yes. Umuntu oyaziyo uba mina ndafelwa akayithathi lento igrace kaThixo adlale ngayo. Ngoba uyayazi ukuthi lento omnye umuntu wafa ngenxa yayo. Waphuma ebuthixweni ngenxa yayo lento. So wena for you ukuthi udlale ngayo ithi loo nto ukumbethelelo okwesibini uKristu. Hallelujah. Yeah. Aje asho apha kumaHebrew ukuthi akusekho sacrifice for umuntu onjalo ophinde amen wambethelela ekuhleni unyana womuntu. Hallelujah. Amen. Yeah. Lensindiso yenzelwe wena. Hallelujah. Ndifuna ukwenza invitation apha ebantwini abalapha abathi bendiyithatha kancinci lento yensindiso. Amen. Abathi bendingazazi uba ewe ndisecaweni le but bendingayazi ubunzulu bayo uba kanti kwenzeka into enje, kwenzeka isiganeko esinje. Ndifuna abantu abatshoyo abathi bendibeva abashumayeli beshumayela but bendingayazi uba yonke le nto bayithethayo bathetha ngento yam, bathetha ngelifa lam ngoba lilifa lento. Amen. Ndifuna ngoku siqala le conference ukuba bakhona abantu abanjalo that says mna bendingayazi ngolu hlobo, ndifuna ukwamkela uYesu. Hallelujah. Yeah. Omnye bendingayazi ngolu hlobo, ndifuna ukuzibuyisela kuYesu. Yes. Amen. Ewe ndinayo uYesu kodwa bendingayazi ngenxeni yesi sithile. Ndiyazi rededicate uYesu. Amen. If ever kukho abantu abanjalo abathi bendisihlelele ezonweni ndicinga uba zange kwenziwa nto ngesono sakho, namhlanje ungeza ngaphambili uYesu uzakusindisa. I want you to come. Amen. Amen. Michael, give me for selelo. Lendo lilifa lakho. Amen. Sacela siphakame simele ngenyawo. Lendo lilifa lakho. Hallelujah. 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 Akufanelanga uzifanise nabanye abantu. Hallelujah. Iyeza imini apho sizawuphendula khona ngokuphila. Into esizenzileyo emhlabeni nesingazenzayo
sizawuphendula ngazo. Le grace kaThixo ikhoyo for abantu bonke. Usezawubuzwa kwimini ngayo uba wenzani ngegrace eyayinikeziwe. This is not an opportunity that you can miss. Ukwamkela uYesu nokurenewisha impawu zakho kuYesu. Hallelujah. Omnye ubackslidile. Uyazazi ukuthi andisekho kwi-relationship kunye noYesu, ngiyeza nje konzweni. But ngokunokwam ndi-empty ngaphakathi. Andiyiva into. Amen. Ungeza ngaphambili. uYesu uzakuzalisa. Hallelujah. Hallelujah. It's victory over sin and purity divine. The power, the power, the power, the it's victory. It's victory over sin, the purity divine, The power, the power, the power, the power, the power. the Hallelujah. I'll tell her. Amen. Father, izandla zakho. Your right hand. Amen. Othetha la mazwi uthi Nkosi Yesu namhlanje ndiza kuxolela zonke izono zakho. Ngihlamba undihlambulule ngegazi lakho. Ndenze isidalwa esinje. Namhlanje ndiyavuma ngomlomo wami. Ndiyakholwa ngenhliziyo yami ukuba uYesu Kristu uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Namhlanje ndiyabhengeza phambi kwawo onke amazulu naphambi kwalo lonke ihlabathi ukuba uYesu Kristu uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ndiyaqhawuka kuzo zonke izivumelwano ebendinazo noSathane. Ndiyaqhawuka kwizivumelwano ezangenwayo ngegama lami ngabazali bami nangabazali babazali bami. Namhlanje ndiyaqhawuka kwezo zivumelwano ngegama likaYesu Kristu. Ngegama likaYesu Kristu. Namhlanje ndiyazimanya noYesu Kristu ngegazi lakhe, ngomnqophiso omtsha osegazini lakhe, ngegama likaYesu Kristu. Sicela sibethele izandla. Ithi iBhayibhile ngomoni omnye ovukayo, ingelosi zamazulu zishaya emaphiko. Amen. That is why we are celebrating what God is doing. Hallelujah. The power, the
purity divine, the power, the power, the power of the Holy Ghost. Siyabulela enkosini ngelithuba. Jesus. Ngabazalwane abavela kuchikitha ke apha. Amen. Tata ke nje umfundisi wabo omoya mani. Uthi kunesidingo sokuba bahlaziye inkolo. Akekho ke umuntu ovalelwayo. Amen. Mayisinhlizweni yakho lokho. Balulekile ukuthi uyenze. Amen. Hallelujah. Samcela ngiphakamise isandla sira-right. Mthane ngosizo. Namhlanje. Ngiyazibuyisela. Xolele zonke izinto zakho. Xolele onke amatyala akho. Mhlawumbe ngegazi lakho. Ndiyazinikela ubomi bam bonke. Thatha inhliziyo yakho uze ubeke lapha egameni likaYesu Kristu. Amen. Sibabethe izandla. Awe ama ela Amen. Namhlanje ebusuku sisenenkonzo. Amen. Hallelujah. Sizaba nemvuselelo. Hallelujah. Amen. Siza kube sithetha ngegazi. Amen. Uthixo itheme yethu kule Passover. When I see the blood, I will pass over. Hallelujah. Xa ndibona igazi. Amen. Andizukubenzakalisa. And hallelujah. Because whenever there is blood, hallelujah, which is the price has been paid. Hallelujah. Ingelosi yokufa ithi ka ibone la gazi icemba sekugqityiwe. Ngoba uYesu, amen. Hallelujah. Waba sisicamagushelo sethu. So sobe sisitsho late. Hallelujah. That when I see the blood, I will pass over. Hallelujah. Hallelujah. Ithi bekani gazi, amen. Eminyangweni yenu. Hallelujah. It says that this thunya kasibona nje igazi. Hallelujah. Then secret. Hallelujah. Hallelujah. We are in a Passover. There are things, there are situations that you will see yourself passing through. Ngenxa yoba igazi likaYesu likhona.
apho bekumele ukuthi ufe khona awuzufa khona. Haleluya. Apho bebekubekela itrap zobuwe awuzuwa ngenxa yegazi. Haleluya. Haleluya. Yonke i-evidence ikhona against wena uba wena bekumele ukuthi uyafa kulonyaka kodwa ngenxa yegazi. Kodwa ngenxa yegazi. Okufa kuyadlula ngenxa yegazi. Zonke izinto zibekiwe. Amen. Kuthiwa you are guilty as charged but ngenxa yegazi uyadlula. Hallelujah. We will be saying that tonight. Icela ukuthi ungaphoswa. Amen. Hallelujah. Egameni lika Jesu. The service starts at 6 o'clock. Ngicela siphakameni sonke egameni lika Jesu Christ. Hallelujah. Ukuze amen sithandaze then sizawuvala ke le nkonzo. Baba wethu ingcwele sawuthandaza sonke. Siyakubulela ngeNkosi. Sibonga ubukhulu bakho. Sithi inkosi sithi uphilile. Sithi wena uthembekile. Wena uyasibonakalisa. Egameni lika Jesu. Jesu we honor you Lord. Egameni nasekhona Jesu. Thembekile wena. We honor you Father. We praise you Lord. We glorify you. Sibonakalisa nakule nkonzo yenkosi. Uzikhiphe in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. So, sawucela sihlalele phansi. Kunamanzi azayo. Amen. Egameni lika Jesu Christ ucela nje singabulisanani. Amen. Sikhawulaneni egameni lika Jesu Christ. Then kuzaba kwi-refreshments ezizayo emveni koku. Sincedisaneni nje ngazo egameni lika Jesu Christ singabulisanani egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Engathi akumandanga nje sina kumandi ukuthi amani umani usukume esitulweni uhlala ngona.